Hello, my correlistic people. How una dey? Thank you so much wey you dey always dey support this platform. I really appreciate. I no know wetin I go fit do without una. And una know say for this platform, I be one person wey be say I dey straightforward and I dey talk the matter as e suppose be. I dey talk the matter as una suppose see am, and I dey talk the matter as I know say yes, so this matter e go go a long way to help the situation of wetin dey happen. So without make I no wasting much of una time, or make I greet una according to una time. Good morning, good afternoon, and good evening, depending on the time wey you dey watch me. So thank you wey you dey always dey support me. I appreciate. So my correlistic people, I say make we go direct right now to the purpose wey carry us come here. Una know say a lot of things don happen, no? And since this thing dey happen, una know say for me to come out come talk, I go first make my investigation and I go know the person wey be say e dey wrong or e dey right. And I go bring una the news gbaka as e dey fall for ground. Before I go go more deeply, una know say a lot of things dey happen for this Biafra struggle, for this Biafra movement, for Mazi Nnamdi Kanu, for IPOB as a whole, for Biafra at large. A lot of things dey wey be say e dey sup all this while wey be say we never talk put. If I draw una mind back, una go know say Mazi Simon Ekpa and Barrister Ifeanyi Ejiofor, their two na right pally. Yes, so una know say na because of Barrister Ifeanyi Ejiofor na im make that time when Dr. Nelly and the rest people, when they woto woto Mazi Simon Ekpa because of Barrister Ifeanyi Ejiofor, how the matter take happen be say e get one certain time after Mazi Nnamdi Kanu court hearing, these other people, they no believe in Barrister Ifeanyi Ejiofor, and believe me, they attack am really, really big. Yes, so they attack am. Na only Mazi Simon Ekpa na be person wey be say e come at that particular time when this thing dey happen. Na im stand tell these people say no, make una no insult Barrister Ifeanyi Ejiofor. Say Barrister Ifeanyi Ejiofor dey work so hard for the release of Mazi Nnamdi Kanu. Because I come notice say Simon Ekpa na person wey be say e no dey fight you or e dey quarrel with you because of wetin e hear or because of wetin person tell am. If not, at first, Simon Ekpa for join Dr. Nelly dey fight Barrister Ifeanyi Ejiofor. But based on say Simon Ekpa never really get the facts, e never really get evidence wey be say e go take crucify Barrister Ifeanyi Ejiofor say, oh, e no dey do the work well or e dey do the work well, e no get the evidence. So for that, e refuse to join Dr. Nelly to attack Barrister Ifeanyi Ejiofor. Fast forward to this present moment, everything right now don turn upside down. Now, Barrister Ifeanyi Ejiofor dey make a lot of things wey be say Mazi Nnamdi Kanu tell am for DSS custody, according to am. And Barrister Ifeanyi Ejiofor make Biafrans understand say na only him na im be the most trusted of Mazi Nnamdi Kanu. Say Mazi Nnamdi Kanu trust am to every length. And una know say as Barrister Ifeanyi Ejiofor dey talk this matter, una know say no be only him be the barrister or be the lawyer wey e dey follow Mazi Nnamdi Kanu case. Aloy Ejimakor still dey there, but e come be like say Aloy Ejimakor e no too dey talk o. Yes, na wetin me notice for e body be that. E no too dey talk plenty and e no dey write plenty. E no dey talk to people a lot about wetin e discuss with Mazi Nnamdi Kanu. If e just come, e go just advise Biafra, e go write, e go go. Hey, hey. But Barrister Ifeanyi Ejiofor go talk everything, go write everything wetin Nnamdi Kanu tell am, everything when e happen, e go write all and e go still talk all. So this moment wey be say things dey happen, this gbas gbos between Mazi and Simon Ekpa and Barrister Ifeanyi Ejiofor, Na their two now, na the katakata come dey their side. Right now, I come see say Barrister Ifeanyi Ejiofor make one statement o. E say Mazi Nnamdi Kanu don tell am the people wey be say dem betray am, but e no mention anybody name from DOS. E say, but Mazi Nnamdi Kanu tell am the names of the people wey betray am. But Mazi Nnamdi Kanu warn am say, ah ah, e no wan hear the names of these people outside. Mazi Nnamdi Kanu talk to am as a lawyer, because you know say lawyers dey be like doctor. You no dey hide anything dey give them, you no dey hide secrets dey give them, you dey tell them everything. So Mazi Nnamdi Kanu confide in Barrister Ifeanyi Ejiofor to tell am that matter. But another thing be say, if Mazi Nnamdi Kanu no mention any name of any person name from DOS, with this fight wey e go on, Mazi Nnamdi Kanu still mention anybody name among this Biafra struggle? Because that one na one point wey be say Barrister Ifeanyi Ejiofor, e be like say the thing escape am, e be like say e forget. If Mazi Nnamdi Kanu no mention the name of anybody for am when e dey inside DOS, what about for the Biafra struggle? E mention any name? And if e no mention any name, I see say e still good make Barrister Ifeanyi Ejiofor still clear the doubt of people say even the person wey e betray Mazi Nnamdi Kanu no still dey among the IPOB family, or e dey among the IPOB family, because already e don already start am talk say nobody from DOS dey among or get hand for the betray of Mazi Nnamdi Kanu. So right now, we come still dey ask now say, if the person no dey DOS, the person dey among Biafra struggle, so that people go know, because right now everybody dey curious, everybody wan really know who that particular person be wey be say e get the mind, gather the momentum to betray Mazi Nnamdi Kanu like this. Another one be say, one thing wey I notice wey dey make Barrister Ifeanyi Ejiofor dey vex with Simon Ekpa for a very long time na because of Mazi Nnamdi Kanu wife. The matter wey e happen that time between Mazi Nnamdi Kanu wife, when e talk say autopilot and all that, when Mazi Simon Ekpa, e own, e still respond to am. The thing no go well with Barrister Ifeanyi Ejiofor, because Barrister Ifeanyi Ejiofor say if anybody insult Mazi Nnamdi Kanu wife, automatically the person e don insult am. So na I come see say na that thing na im make Barrister Ifeanyi Ejiofor dey vex, because e make everybody understand say the way dem insult Mazi Nnamdi Kanu wife, na that thing na im pain am. E say if you insult Mazi Nnamdi Kanu wife, na be say you don insult himself, Barrister Ifeanyi Ejiofor. So we come draw the curtain now say the purpose or wetin cause the problem between Barrister Ifeanyi Ejiofor and Simon Ekpa na because of Mazi Nnamdi Kanu palava. But before now, me go still dey find out more of the details wetin happen. But this one na some of the points wey be say for now, Barrister Ifeanyi Ejiofor dish out to the public say na because of Nnamdi Kanu wife wey dem attack na im provoke am. But before now, we go still dey find out more of the update. But this one na im dey inside the public eye when Barrister Ifeanyi Ejiofor talk am say if you touch Mazi Nnamdi Kanu wife, you touch am. If you talk to Mazi Nnamdi Kanu wife anyhow, automatically you don insult am. So my correlistic people, we still dey inside the matter. When I go dey bring the matter dey come meet una as e dey hot. Abeg, make you do well, make you share the video, make you like am, and make you subscribe. Thank you and bye bye.